lewru mboyi ɓe mbiya ɗumen mars ko lewru rewɓe. Kono noon heewani haalede hen ko fate ñabbuli rewɓe. Ndenne de heewi accede ko ha lewru yarkoma ɓe mbiya octobre walla octobre no Français walla to anglais haaliri. Ɗum ɗo noon nde puɗɗo haalde ñabbuli rewɓe. Kono lewru mboyi heewi haalede ko fartanŋeji ɗi rewɓe keeɓi walla caɗele munen walla sifa gurdam munen e gollorde munen e baggorde munen. Kono noon ina moƴƴi jertinen ha to banggal cellal rewɓe ina hani kaalen hen e caɗele ɗe ɓe guuri. Caɗele cafrirɗe maɓɓe beele ɗe kalama haɗe laaɓi. Ɗo rewɓe ganduɗa herori tan ko safare rewɓe. Wonɗo jahatere nokkuji rewɓe koye munen donc kadi heɓde koye safroɓe rewɓe hono munen ko worɓe garat keɓɓito safara mumen. Kono noon ene jogui ñabbuli ɗi ganduɗa ko wayno ñabbuli tergal debbo ha ko ganduɗa ɗum koto enɗi muɗum walla to less muɗum ɗum ko ñabbuli keroriɗi rewɓe te ndenne de safara muɗum ina hani herodira tan taw ko safroɓe rewɓe. Te ko ñabbuli kulɓiniɗi te inen jooɓo hen saji pittali debbo ko jiida hay sangre yonti ngarwude walla hebde ɓiɗɗo.